Au milieu du chemin de notre vie, je me trouvais dans une forêt sombre, la route où l'on va droit s'étant perdue. Ah, si rude est l'effort pour la décrire, cette forte forêt, farouche et âpre, qui ravive la peur dès qu'on l'évoque. La mort même est à peine plus amère, mais pour traiter d'un bien que j'y trouvais, voici encore ce que j'ai vu là-bas. Comme j'y vins, j'ai peine à le redire, tant j'étais plein de sommeil, à l'instant où je quittais le chemin véridique. Mais quand je fus au pied d'une colline, située aux frontières de ce val, dont j'avais eu le cœur transi d'effroi, levant les yeux, j'aperçus ses épaules, déjà vêtues des feux de la planète qui mènent droit les gens par tout sentier. Alors put s'apaiser un peu l'angoisse restée tenace en moi au lac du cœur, toute ma nuit traversée dans ses affres. Et tel celui qui, le souffle coupé, sorti hors de la mer sur le rivage, se tourne et guette encore l'eau périlleuse, ainsi mon âme, sans cesser de fuir, se retourna pour revoir le passage, jamais franchi par nul homme vivant. Quand j'eus un peu reposé le corps là, je repartis sur la pente déserte, mon pied ferme toujours plus bas que l'autre. Or, presque au seuil de la côte, voici venir très vite et svelte une panthère, couverte d'un pelage moucheté. Et sans trêve, elle était devant ma face, me barrant le chemin souvent si fort que je faisais vers le val volte-face. C'était le temps où le matin commence et le soleil montait parmi les astres qui l'entouraient, lorsque l'amour divin mit en branle au début ces choses belles. Aussi, l'heure du jour, la saison douce, m'induisait à fonder un bon espoir en ce fauve à la robe chatoyante. Mais pas assez pour m'épargner la peur, quand la vision d'un lion m'apparut. Il semblait s'avancer droit contre moi, la tête haute et plein de fins rageuses, au point que l'air lui-même paraissait en frémir. Puis, une louve, qui, dans sa maigreur, semblait chargée de toutes les envies, et qui ruina la vie de bien des peuples. Une louve, donc, me mit au cœur un tel accablement par la terreur qui sortait de sa vue, que je perdis l'espoir de la hauteur. Et tel celui qui gagne et y prend goût, quand vient pour lui le temps où il faut perdre, pleure et forme toujours des pensées tristes, tel me rendit la bête sans merci, qui, m'assaillant, me repoussait, très lente, vers les régions où le soleil se tait.